nan gadang dalam baso, dalam imbauan hormat mamuji. Jari sapuluah lah kami susun, maminta maaf jo rila banyak-banyak. Ukua jo jangko kok talampau, ma nan banyak kami pintokan kapado hadirin dunsanak kasadonyo, niniak mamak alim ulama, cadiak pandai suluah dendang dalam nagari. Bunyi gandang badatang-datang, ditingkah jo pupuik sarunai. Taun muka matahari lah datang, anak nagari alah pulo sampai. Silek Galombang telah dipersembahkan. Dilanjutkan dengan tari pasambahan, tarian Sokapur Sirih dari Ranah Minang, Sumatera Barat. Limpapeh rumah nan gadang, malangkah si Ganjuang Alang, pado pai suruik nan labiah, alun tataruang patah tibo, samuik tapijak indak mati. Kami tatian carano basiriah pinang, niaik jo manyongsong dunsanak kasadonyo. Kandak balaku di nan buliah, nak samo sanang dalam hati, nak samo sajuak di kiro-kiro. Tarian pasambahan ini dipersembahkan oleh unit-unit anggota Limpapeh Rumah Nan Gadang. Carano ameh lapuk dalam, basulam ka saso batang putiah tigo jurai. Adaik limbago niniak jo mamak, basiriah langkok di dalamnyo, baitu adaik di Minangkabau sampai kini baitu juo. Kok putiah kapeh jo dapek kito liek, putiah hati tabayang di wajah sarato gadang. Siriah sahalai mintak dicabiak langsuang di kulik. Kapulang rando cukuik, silakan dunsanak makan. Ondeh dunsanak, kami unjuakkan siriah dalam carano, sacabiak iyo mintak dimakan, pinang sadidiah iyo mintak digatok. Dalam kasuik nan dicinto, manih nak lakek di ujuang lidah, paik nak luluih di karangkoran. Siriah adaik langkok dalam carano, dipersembahkan untuk ucapan selamat datang kepada seluruh tamu-tamu yang telah hadir pada pagi hari ini. Inilah penyambutan secara tradisi Ranah Minang Sumatera Barat, sambutan tari Galombang Pasambahan. Boleh kami berikan tepuk tangan meriah untuk ibu dari Rumah Gadang Limpapeh dengan tarian Galombang Pasambahan.